Mae'r cwestiwn yma'n dod o'r papur uwch cemeg, blwyddyn 10, 2007. Mae'r diagram yn dangos symudiad y prif blatiau tectonig. Esboniwch beth sy'n digwydd ar ffiniau'r platiau distriwiol a ffiniau platiau adeiladol, gallwch gynnwys diagramau yn eich ateb. Y peth gorau i wneud fan hyn yw i meddwl am fel dau cwestiwn 3 marc. So beth sy'n digwydd ar platiau distriwiol a beth sy'n digwydd ar platiau adeiladol. Ar ffin platiau distriwiol, mae'r platiau yn symud tuag at ei gilydd. Mae'r plat cefnforol sy'n fwy dwys yn cael ei wthio o dan y plat cyfandirol sy'n llai dwys. Mae'r plat fwy dwys sydd wedi is-luthro'n ymdoddi a mae magma yn codi gan ffurfio llosgfynyddoedd a mynyddoedd newydd. Mae ffrithiant yn achosi daeargrynfeydd. Ar ffin platiau adeiladol, mae'r platiau yn symud oddi wrth ei gilydd. Mae magma yn symud i fyny i lenwi'r bwlch. Mae craig igniaidd newydd yn ffurfio ac mae gweri'r môr yn lledaenu. Mae'r cwestiynau yma yn gallu bod yn heriol, felly dyma'r tric i gofio rhai o'r geiriau a syniadau allweddol. Am adeiladol, meddyliwch am away, adeiladol away, mae'r platiau yn symud i ffwrdd o'i gilydd. Am distriwiol, meddyliwch dros, mae'r platiau yn symud dros ei gilydd wrth nhw symud tuag at ei gilydd, a mae'r plat mwy dwys yn mynd o dan y plat llai dwys. Mae yna math arall o ffin plat o'r enw cadwrol. Fan hyn mae'r platiau yn symud heibio ei gilydd, gallu meddwl am nhw fel crafu yn erbyn ei gilydd. Ar pob ffin plat ni'n ffeindio daeargrynfeydd. Ar adeiladol a distriwiol dyn ni'n ffeindio llosgfynyddoedd. Dyn ni ddim yn ffeindio rhain ar cadwrol. Ar adeiladol dyn ni hefyd yn ffurfio craig igniaidd newydd. Ar distriwiol dyn ni'n ffurfio mynyddoedd. Nawr dyma'r gwybodaeth ar ffurf tabl. Ar y 3 ffin plat ych chi'n cael daeargrynfeydd. Dych chi'n cael llosgfynyddoedd ar ffin plat adeiladol a distriwiol, ond nid ar ffin plat cadwrol. Mae mynyddoedd newydd yn ffurfio ar ffin plat distriwiol. Dwi'n meddwl mae'r llythrynda yn edrych ychydig fel mynydd. Mae craig igniaidd newydd yn ffurfio ar ffin plat adeiladol. A dyna'r tabl wedi cwblhau.